Oleme ühes Viimsi aias, mille on rajanud 5 aastat tagasi Igavere puukool. Projekti on teinud legendaarne Irma Tungal. Tere rahva sõnul ükski taim välja läinud ei ole ja kõik tunnevad end oma asukohas hästi. Kuidas see on võimalik? No, eks ta võimalik on ikka tänu sellele, et on õieti planeeritud aed ja on tehtud õiged otsused taimede valikul. Et ma arvan, et see on 2 sellist väga põhilist märgusõna. Ja 3. märgusõna oleks see, et aia omanikud on olnud väga tublid ja hoolsad hooldama oma aeda ja armastavad seda kohta. Kuna tegemist on Viimsiga, siis Viimsis on selline mereline kliima tegelikult ja tore hea kasvukoht taimedele. Aga Viimsis on jälle teine asi, on sinisavi on aluspõhjaks. Ehk see teeb sellise pinnase külmaks ja kevad tuleb siia hiljem. Ja sellega tuleb kõigega arvestada taimevalikul. Oli soov sedasi, et aed oleks nagu võimalikult vähe hooldust vaja. Et see ei ole küll alati päris võimalik loomulikult, aga siiski see oli nende üks tingimustes. Nii et. Ja sealt me lähtusime. Head valikud on üldiselt, kuna siin on näha, et on palju elupuud kasutatud ja põõsast erinevaid vorme, elupuuvorme, et elupuu, mis tunneb siin väga hästi on ju, ja siin on väga palju ka lehtpõõsaid. Neid tuleb pigem rohkem piirata, et nende jaoks on väga hea keskkond, kasvukeskkond, et pigem piirata, kui neid on vaja turgutada järgi, et nad hästi kasvaksid. Ja mis siin veel on, Tundbergi kukerpuu on üks selline tänuväärne taim, mis võib-olla paljudes kohtades on natuke pirtsakas, aga siin ta annab oma värvid, just seal pool on näha ilusad värvid ja siin samamoodi, et Tundbergi kukerpuuga on mõnedel inimestel vahest oma aedades probleeme, aga siin nad on, tunduvad, et tunnevad ennast koduselt. Heki taimaks on valitud elupuu. Elupuu kasuks sai siin otsustatud ikkagi sellepärast, et meretuul on üks selline asi, mis võtaks kinni. Ja kindlasti, et kui vaadata kõrvale, siis vaated, et vaadete kinnivõtmine. Et kuna siin on naabermajad, ei ole ainult ühekordsed, vaid on 2-3-kordsed majad, et tegelikult see vaade on põhiasi, et võtaks vaate kinni aeda, et ei vaataks nagu teised aeda ja samas on see, et sa ei pea nägema ka teiste aeda. Et tegelikult see privaatsus on üks asi, mis on meie kliimatingimustes ja siin üldse Eestis ma arvan, et elupuu on sellepärast väga selline tänuväärne taim. Ja muidugi talvine vaade on garanteeritud, et sa oled ka varjatud ja su privaatsus säilib ka talvel. Ja elupuu puhul on kindlasti see, et teda saab hoida väga nagu kitsana, et kui elupuu ekki kasutada just elupuu järjest istutades, siis on teda võimalik hoida väga kitsa hekina. Et kuuse puhul näiteks ei ole, see ei tule üldse kõne alla. Ja elupuu puhul on üks see asi ka, et kui ka temaga midagi juhtub, et põhiasi, mis elupuuga võib juhtuda, on see, et teil on isane koer, kes käib aegajalt jalga tõstmas teie elupuu eki peale ja sinna tekib selline auk sisse. Et seda on tegelikult päris hästi võimalik ka taastada, et lõigates vanad oksad ära ja elupuu taastub väga hästi. Et selles mõttes on ka elupuu väga tänuväärne taim tegelikult. Ja ei tohi ära unustada väga lihtsalt asja, et taimed on vaja kasta. Ehk kasta nii istutamise ajal kui peale istutamist, et seda ei tohi nagu ära unustada. Ja miks on, tuleb mõelda ka veel selle peale, et kui istutatakse nagu sellisel hästi vara kevadisel ajal või on ees kuumad perioodid, on ju, et siis, et mitte kasta ainult juuri, vaid tegelikult tuleks kasta elupuekki ka pealt. Ehk vihmutada teda ja see on see, et ta saab oma niiskuse oma okaste kaudu. Ehk miks on ka vajalik, on, näete vahest, on inimesed katavad võrkudega või sellise päiksevõrguga oma taimi varakevadel on ju. Aga tegelikult see katmine oleks väga oluline just nimelt siis, kui on istutatud kevadel taimed ja on teada, et tuleb kuiv periood ette ja selle jaoks, et taimed korralikult juurduksid, oleks pigem peale istutamist kasulik nad üldse katta sellise rohelise võrguga. Põhjus on väga lihtne, just nimelt see sama asi, et sel hetkel, sel ajal, kui taimed, juured veel ei omasta vett või ei saa seda vett veel piisavast koguses kätte, siis tegelikult, et ta ei annaks ära okaste kaudu
seda niiskust. Ehk sel juhul kattes võrguga, niisutades pealt, on garanteeritud see, et taimed lähevad ikkagi kasvama. Ja suured puud samamoodi. Et see ei ole ainult see, et me räägime väikestest elupuu mingisugust 60 sentimeetristest põsastest. Et seal võib 2 meetrise, 2,5, 3 meetrise puid istutada, aga tuleb teada lihtsalt, kuidas seda kõike teha ja kuidas taim oma vee kätte saab. Et ei tohi unustada ära kastmist. See on väga oluline. Kui palju siis selle aia pererahval hoolduse peale aega on kulunud? Kõige suurem töö siin on kindlasti peenraservade lõikamine, sellepärast, et siin aias ei ole paigaldatud peenraservasid, ei puidust, metallist ega plastmasist ja rohimine kindlasti. Et ma arvan, et esimesed 3 aastat on kindlasti olnud meil tõhus töö, sellepärast, et taimed on istutatud nende jaoks vajalike vahedega ja esimestel aastatel on kindlasti nii kaua, kuni taimed ei ole oma vahel veel kokku kasvanud, on vaja taimede vahesid rohida. Ja nüüd, kui on juba ütleme, 5 aastat sellest aiarajamisest möödas, siis ma arvan, et järgmine töö või praegune põhiline töö on tegelikult põõsaste hoidmine vormis, ehk et nad ei kasvaks liiga suureks, hekkide pügamine ja samas on siis ütleme, püsililjade võib-olla juba jagamine või nad on juba nii suureks kasvanud, et tegelikult oleks vaja neid juba vähendada ja see on see põhiline töö, püsililjade hooldus.